Tiprasa Hodani advisor, tei bo chini Khotriyo Somajni bo advisor, chini Dilip Kumar Debbarmano. Prothomno ang tini ha bubagrano khulumo ebong tini Bijoya Dosomi ebong Dosara. O Bijoya Dosomi ebong Dosarani twi bo ang joto hoda okra ebong chini takhuk bukhuk jara tongnai oro borokno ebong as a whole chini dophano ba rajyobasino shubhechha janago. Tinini kwthar sal rwgwi kok thaisa thainwi koklam salaimani pandao o khosmo pujono bisingtwino chini bubagra song juge juge proja rok bai projani dukho kosto abo sinani ebong bubagra muhunjagwi Agartala o Bijoya Dosomi nino tamo phaina. Bijoya Dosomi wngkha chwng sai mano je Mohisasur bai Durga Devi juddho wngwi Mohisasurno mechenmani pore 9 din juddho wngmani pore 10 dino thangwi obo Bijoy Utsob wngo. Aboni bagwi Bijoy Dosomi hinjago. Osubho shoktino mechenwi kwthar shokti kwplai wngmani sal. Opordike Dosara tamo, Dosara bo Ramchandra bo Ravonno mechenwi, hamya shoktini mechenwi kaham shoktini joyni din. Tinini salono Dosara. Kajei omo belai belai kwthar sal ebong o salono chini bubagra songbo chini dophani sordar ba hoda okra ba agi khe borok senapoti se. Chini borokni bisingo je jugo seng ma toruwal aphuru juddhoni somoyo aphuru kuno ostro sostro tabukno hai adunik ostro kwrwi, aboni bagwi kuno training ni dorkar kwrwi. Aphuru bolong da amtwi rok mane bolong da ebong seng rok bai juddho wngmani somoi. O somoyo chini borokni bisingo compulsory military service hai. Joto chini borokni bisingo jara sikla, jubok, phan kwrak, borok joto bubagra muhunjakhai juddho ma phai. Hai khe ek somoyo o hoda okra rok borok jotono senapoti hai tongma. Porborti somoi obo change wngwi poristiti change wngwi se bo boni tabuk khai chwng mane samajik mothani chieftain hinjago ebong joto dopha tongmani 19 dophani borokni je head abo bubagra bai chongjak. Bubagra se chongo borokno. Kaje o dik theke je chwng khulumlaio bubagra bai. Oro tini joto dopha hoda okra tongnai rok, hoda tongnai rok, borok bai bubagra khulumlaimani abo chini tradition, chini custom. Abo o salono bubagra song chini o hoda okra no mungwi khwnai borokni tamo obhab obhijog aborok khwnao raja. Ebong tam tam khai nangnai raja upodesh rio borokno. Hai khe amtwi khai ekta alap alochonani ekta sujug omo salo, o kwthar salo. Are tini o salo rwgwi ekdom chini sana naio. Chwng Council of Tipra Hoda khamani uddesho wngkha chini dophano samajik bhabe oikoboddo khainani. Tarpore chwng samajik bhabe, samajik chini state o, chini society o social leadership kwrwi. Obo ekta chini bisingo obhab. Karon political suru hoite no chwng sudu politics, politics hinwi sai manai. Kintu kono social organization, je social institution tongmani, ei je Kami Chowdhury Hoda, abono CPM ni movement, Ganamukti Porishod ni andolon, CPM ni andolon por hoite no chini o samajik songstha dhire dhire nosto wngna arambo wngkha. Obo tabuk tewaisa kwtal khai chwng revive khai tongo. Kaje ek somoyo o hoda okra rokno borok pura somajno guide khainai, porichalona khainai, amtwi tongmani. Hingkhe tabuk ang sana naio chwng non political thik, kintu political ghotona boli bepare chwng udasin ya. Chwng joto ghotona no chwng sukha sukha ba chwng bisleshon khai tongo, analysis khai mano. Hingkhe tabuk sana naio tamo chini dopha rok All India Party khlaiwi 75 bosor omo chini dophani obhiggota tongo. All India Party khlai khe hinkhai chini dopha rok jara neta wngnai rok borok hai handpick, he borok ba o siya kukya borok rokno chini neta montri hisabe rok selection khai All India Party. Borok je samani achuk dikhe ma achuknai, bwsa dikhe ma bwsanai. Nwng sadhin bhabe nini bukhani kok saimaya. Ei karone no tini Tripura Rajya Byapi tabuk regional party ni wave choli tongo. Regional party ni favor o chini borok tini. Kintu chini netribrindo rok o poristiti no chwng sothik bhabe exploit ma khainai. O exploit jodi khaimaya hinkai tabuk ekta kaham somoi jora phaijak. O jora o chwng samajik neta hisabe chwngbo dophani bagwi andolon suru khainani thangkho. Chwng Dumasora o jeta chini annual conference salni romoi wngnai, a jaga chwng siddhanto nalainai, chwng samajik songothon hisabe tam movement khaiman dophani bagwi. Oro kuno byaktigoto labalabni bagwi ya. Eka tei kaisa kok sanani bwskango o 20ta seat, o 20ta seat ni MLA ni support maya khlai tabuk jora twi kuno national party ni pokkhe khomota dokhol khainani sombhob ya Tripura rajyo o. Hai phano se left front ni amolo chwng tam nuk phaikha. 20ta seat ni pore se borok count khai. 20ta seat bai se borok rajniti khai tongo. Othocho chini neta rok kuno kok saimaya, kuno gurutto rijakya, montri sabha kok sabo, chup khai tongjago, saimaya. Aboni pore tamo kha, sudhu ek torofa bhabe, phatani borok phainai ba non tribal jara, boni sarte kam khaijakha. Orthoniti theke, sikha dikha dik theke bishal gap toiri kha, bukung bara bai, bukung kolok. Haikhe amtwi obostha o tabuk chwng regional party ni favor o, kintu national party rok tam nai, chini borok no regional party bepar o moho bongo khaina nai, regional party maya. Kintu regional party chwng chini samajik mota hoite kobongnai salsa. Chwngbo sikla bodol songothon gori tisanai. Sikla bodol songothon Gen Z hini khana khana hole? Gen Z. Gen Z, Gen Z, Gen Z hai. O Gen Z hai chwngbo khlainai. Chini dophani sotru wanjwi ya. Chini dophani sotru illegal migrant ya. Chini dophani sotru chini borok se. Chini mathai soktani kebengnai chini borok se. Tini BJP party bo satjon MLA tongo. Out of 20 assembly seat, tinjon MLA kori khaise obo man potong se klai thango. O tinjon MLA ni bagar sa kawi se tini mondoli president khomota se naigra di. Chief Minister tini illegal migrant bepar kichu khaiya. Hai phano se Jonojati Morcha ni borok kunu kichu khaiya. Chwng samajik motha, o kok samani ortho ye je chwng rajniti khai. Ang sekano seka bubagra kung naimani chwng samajik bhabe. Chini tradition, hukumu mukumu se kung political bai. Kintu samajik motha khai hini rajnitik bishoye chwng chinta bhabna khai miya, poramorso rimaya haiya. Dophani bagwi samogrik bhabe chini tamo podokhep nakhai kaham mune hamya hini chwng ma uansuknai. Ebong chwngno, chwng emni songkhalugu, chini rajyo songkhalugu thangkha, aro wngwi chwngno divide and rule policy khai chini thansano dongso khaina naitok. Tini bubagra chini bwskango phaijak. O jora se chwng All India Party ni gungan khailai tongkhai. Tini thansano swbainani bagwi abo hai murkhami. O borok rokno kebengnai chini mathai soktani lamao kebeng tore. Tai party chukti wngjak Delhi o. 6 mas lai ta 18 mas wngkha. Tamo tini tamo MLA BJP tongnai borok tamo saimaya kok. Ang sai bono do lakadi yakadi hino. Tin jon MLA phone jori chini kok sakai omo marinai. Tini tamo kha Kuki movement, Kuki rok joto ni BJP ni MLA rok, joto MLA thansa kha Kuki rok. Abono se sottikani thansa hino. O thansa tabukbo chwng accept khaimaya kho Tripura o. Tabukbo bubagra se kutuk lai, o buini bwsa bai dagi jagoi, chini sotru bokol bai dagi jagoi se borok tini mwsalai tongo bubagrano, bumung khulai kono mung laiwi, chini kok laiwi, silchalai tongo. Borok thangkha CPM party tamo kha, borok thangkha nini statehood, chini takhuk, chini borom gwnang Jiten Chaudhary sai tongma ble. Borok thangkha norokni statehood, Greater Tipraland, borok thangkha norokni tribal chukti, borok thangkha nini constitution solution hwnwi. Ari, bubagra da rinai ba, tribal chukti, state government, central government se rinai. Abo to bubagra dus kwrwi bla jagao. Tamo khe bubagra sita. Kaje abo chwng defend ma khainai. Aje chini bubagrano sichawi je somosto kok social media hindi bibhinno rajnoitik neta rok je sai tongmani. Abo tabukbo chwng sojjo khai, dhorjo khai mani tongo, mani nalai. Je borok rok pod ni lube MLA chanan bagwi dophani saktono phalmano amtwi neta rok tini dorkar. Bwskangni salo chwng omtwi neta rokno sikha rina bagwino ontoto 1 lakh jubok, sikla jubok, 1 lakh sikla jubok tei bisi nangya. 1 lakh sikla jubok chwng call khainai. Bwskango kuno chini Tiprasa bongso ni borok All India party khai mankha. Hai khe to political regional party yak tongnai. Chwng borokno prothom kobongnai, koinai, norok ta bwsadi. Dophani sakte. 20ta seat tijao phaikhe, aphuru nukman ta sabo sorkar gothon khai. Sabo sorkar gothon khai. Tabukbo Tiprasa rok chwng mainai nukha thikno. Bodoland no BTC borok tabuk 35% si. Only 35%. Thuruksa ebong Hindu wansa. Borok se majority. Age chini tabukbo borok sele onek kaham position. Tabukbo chini 70% ha chini yago. Abo bisingo forest reserve area abo 300 borgo kilometer kichu bisi Central Forest Reserve Area. O reserve area kuno TLR, LR Act choliya. A jaga abo exclusively central government control o. Othocho reserve forest o koyek lokho beaini babe bedokhol khaiye forest reserve area tabuk non tribal tongo. Tamkhai abo bung songkha bari tongo. Tamkhai abo to sudu traditional forest reserve dwellers borokno odhikar yaphai rikha. Borok sara kebo tongmaya o reserve forest o. Bai khe borok beaini babe bo khlai tong. Tabuk pata reserve bai joto jaga o. Tabuk bo borokno purnobason ni kuno package development ghosona khaijakya. Tamo kaje o bepar o bo chwng ma uansuknai. Karon o forest area, traditional forest dweller bagwi se. Abo forest reserve wng phano se, abo chini borokni bising, chini borokni jaga, chini borokni odhikar o jagani borok. Aro se hablai tongo tabuk. Abo khoj khobor chwng nana nai. Borokni eviction ma khainai. Amtwi khe borok habwi state o chwng mai tong thaka, tabukbo chwng 75% hai ADC area tong. Kintu je dino chwng mai tongnai se, mane ADC area o, o somoyo chini borokni bobisot tamo nai. Abo chwng gobir bai ma uansuknai. Jara hamnai borokno chwng tei rwkhlai maliya. Kintu ADC jate tem bang ya twi, o bebostha no chwng ma khai. Abo tabukno jora. Amo more ADC tabuk tripartite chukti wngkha hwnkhlai, aro land rights, land rights abo chini yago phaikha hinkhai, pura ADC ni tam forest land, unreserved forest, abo joto ADC ni control o. All water body abo chini ADC ni yago no. Joto hijab hajak, kintu abo aro karjokor khaijaya, state government puro sohojogita khaiya. Bamfront jugo nukha. Aphuru nwng ADC bo Bamfront, oro Bamfront koi hajar koti rikha nwng. Tribal unnoyon nainai rok tini chini kolai tongo. 35 bosor nwng sason chini Tiprasa nukha ble. Hingkhe tabuk khai, then borokni somoi chini kwtal obhiggota ni kuno dorkar kwrwi kha. Kaje chwng tabuk chini bobisot projonmono chwng jodi narwknai hinkhai, regional party ekmatro bobisot, ek, dui hingkhe chini thansa. Ar thansa khainani bagwi Dosoroth ek somoyo hakoro borok kwthang phobkha. Ani dabro je phobnani bagwi ani dabro chukidar tongmani. Bono phobnani je hakor chokjak. Borok maja kharujak je phikung yore ekhon khari. Amtwi khe je badi siu. Je chini bok dophani borok kwthang jento kobor riwai je songothon gori tisaka o somoyo. A somoyo buni dophani borok kosi kori 99% Tiprasa. O shokti, sangothonni shokti no. Bo sakte kamo thepajakha, dopha rokha khainani bagwi thepajakha. Muslimani kisu phatarni borok phainani mostisko bai o shokti no udbasto punorbason chai. Hini se dabi khainani bele. O dabi khainani to tini 4 lokho ni bisi Dandakaranya rihonai hinai. Tini central government decision no najak. Borok no kasumai sabo. Chini borok chukse kasu. Samno duise daino. Abono chini prothom chini songkot wngkha chini leadership. Chini leadership, honest leadership ni obab. Ebong bui bai paijaya jat leadership wngna nangnai. Aboni bagwi ang sana naio, chini dophano banchinani bagwino Chini council Tiprasa hoda chwng samajik babe chwng thansa no joto sle gurutto rinai. O jaga o chwng joto Tiprasa, Tipra hani borok. O identity no chwng torna tisa nangnai ebong chwng kebo bachi glak. Single community hisabe kebo survive khai manglak. Joto mili se chwng minority wng thangnai ble. 31%, 20% sokpainai, 15% sokpainai. Tabukbo chwng o situation no chwng reverse khai bangkho. ADC no chwng chini ha, ADC ni entire jaga chini. Obo se entire jaga ni upor chini odhikar. O jaga no chwng riya kemno. Abo chwng nischit ma khainai. Ar esara tamo wngnai, jodi tini thansa kwrwi khe tamo wngnai? Tini thansa no sobai kono bubagra no bertho khe khari hoke tamo wngnai? Bubagra no kichu wngya. Samung nai Tiprasa dophano wngnai. Aboni pore tamo wngnai Bangladesh o tini religious minority jebabe mondir, mosjid, mondir, church, Buddho mondir o akromon khaijagoi, ottachar khaijakmani salo sal kwthang kwthang, bihik bwrwi bwsarokno romphrejakmani, nok sokchajakmani, ei dosa, ei poristiti Tripura phainai bwskango. Sal kwthang kwthang no nono dakati khainai. Borok je samana hai khe nwng ma tongnai. Aboni swkangno chwng sotorko ma wngnai. Aboni pore hinkhe kintu somoi tonglak, jora tonglak. Abono bubagra tongsa, tongsinino chwng chini ADC no kwrak khai, bera khai manna rwngnai. Chwng tini ontoto direct fund kuno mankhai population ni bhittite kuno tini chwng jodi fund allocation no khai hinkhe 125th amendment o a jaga kaisa tongo, Consolidated Fund of India. A jaga no hoite fund allocation khainani provision narwkjak. Abono direct fund hinmani jate chwng bujimani. Hinkhe abo jodi mankhai hinkhe, plus land right jodi mankhai hinkhe, police, village police, town police, tam hini procha khai CPM rok, ostro sara, bonduk sara hinwi. Songbidhane bo jaga ostro sara police ni swijak tong, kunu dena. Bo jaga ostro sara police no. Aro sudu sudu village police, town police hinwi. Village town police 4-5,000 mana nai. Abono borok chini bobishyot, abono borok chini soinik wngnai. ADC area bisingo. Kaje o samung chwng ma khainai bwskangni salo, ebong ADC nono base khai chwng ma tongnai, chini nirapotta no surokkhito ma khainai. Rest of state o chwng already minority thangkha. ADC no ekmatro tongsio, amono chwng rokha ma khainai. Tabuk chini o CPM rok tam khai, Kumuni party rok tam khai, age to khoirati chai, homok chai, o tamo tamino lama, twini somosya, tarpore tamo jumer bij, tarpore tamo hin potari, bhutari, phutung bagoi, abo bai de Tiprasa ni somosya somadhan wngnai, orthonoitik unnoyon wngnai, abo si borokni demand. Kaje tini tamni somadhan khaiba. ADC ni biruddhe corruption ni proshno tisao. ADC koi hajar koti rihojak. Developmental activity koi puisa than tong. Beton bhata, administrative cost minus khai khai koi koti tong. Abai tamo unnoyon wngnai. Tamo unnoyon wngnai. Bo rang no chalainai. Tini 27,000, 28,000 koti state ni budget. Oro hajar hajar koti chai corruption tongmani. Tamo kebo saya. Abo bebak sanai tamo kwrwi kebo. Are ADC khe chaka, chaka, chalaikha. Corruption kha. Ni chini kole bachalai tongo. Mane ADC kichu khaiya. Kaje chwng samajik songothon kono rajnoitik bo niropekho, kintu brihottor chini Tiprasa dophani sarthe chwng kok sana. Bo political party, bo neta rok tam khai tong, abo chwng belai kaham khe naichom ma naichomnai. Ani sarthoni bagwi ya, dophani sarthe, dophani sartheni bagwi bwskango council Tiprasa hoda o bhumika palon ma khainai. Kuno neta jodi sarthono kotor khe nugoi, montritwo podo kotor khe nugoi, tini dophano phal tongkhai, prothom bono chwng koinai. Amon poro kok khanai khe step by step bini against o action. Abono ekmatro lama tongo. Sabo kebengnai kebengnai gera tongo. Nungkha hamya kam khaise, corruption khaise, Montri podno torjak, bektigoto podno torjak hoise, siri khogoi, siri khogoi. Khorang kotor khe siri khok sai tongo. Ang khe dophano mwthangna bai kok sana khe serek serek khe sanai de. Ang khe dophano mwthangna kok sai tongo. Tamo kirinai? Tamo serek serek khe sanai? Kini ang siri khok sanai. Kaje bwskango sal, tini kwthar sal chwng swmai ma tanglainai. Dophani bagwi tabukno crucial time, critical period. Tabuk chwngni resistance chwng jodi khaimya khai, next time o jora tonglak. Tabukno jora. Kaje phaidi, dophano mwthangna bagwi tini kwthar salo, tini salo chwng swmai tanglainai. Emong bwskango chwng samajik movement rinai, chwng bubagrani pesono tongnai, chwng bini soinik hisabe juge juge bubagra song proti chini loyalty je phunuk phaikha chini dophani bororok, tabukbo sei loyalty tongo. Jemon projarokni loyalty tongo, bubagrabo daityo tongo. Kaje ei kokno twino tini hai salo kwthar salo salaijaknai kok. Boro chaya, boro chaman tong, boro gap tong, boro lapse tong, aborok bo chwng critical ma salainai. Kaje ang tei kok bisi saliya, tini kwthar sa tabuk bwskang ogo de phirok thanai bo tongo, besir bang rok phirok thanai tini kisu songkok tongnai o jaga o. Joto dophano gari tubuphaijak borok phirok thanai return khainai. Kaje bisi tei lailiya, ang bwskangni salo chwng thansa tamni hin phwrwngnai ebong dophani sotru chini dophani borokno buini dophano dus ri lab kwrwi chini dophani bising jara kebengnai borokno sason chwng khaimano kubuni dopha bo walai kuno lab kwrwi, danga phanga khai kuno lab kwrwi, kotor kotor misil khaibo kuno lab kwrwi. Only strategy, buddhini khela de, kousolni khela. Abo slai jottoni saka hinkhe thansa. Thansa kwrwi khe jeto buddhi phun chapdi kisu nang. Aboni bagwi ang sana naio, tini kwthar salo chini dopha jara tongnai borok belai belai no guruttopurno bhumika bwskangni salo ma nalainai chwng chini dophano guide khainai bo chini dophani muktini bagwi. O kokno sawino jotono teisa hambai ani kok oro paikha. Khulumkha.